hormati dan muliakan, dane-dane al-mukarramun, para tuan guru, kalih para asatiz, para pelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat. Yang sama-sama dait tiang pelungguh sami hormati dan muliakan, dane sanakda Bapak Kepala Desa Wajegeseng, hadirin keluarga besar daripada kedua almarhum maupun almarhumah sempat rauh hadir yang sama-sama dait tiang pelungguh sami hormati dan muliakan, segenap keluarga besar daripada Pam Swakarsa Amfibi Posko 3 saq sempat hadir juaq yang dait muliakan, hormati. Singkatnya, Bapak Ibu hadirin senamian para pengantar jenazah rahimakumullah. Atas nama keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Nuratim, sekaligus atas nama keluarga besar almarhumah Suci Wahyuni, dalam kesempatan mangkin niki dewek tependikayang yaq matur pertama, matur ucapan tampiasih yang setinggi-tingginya ke hadapan pelungguh sami senamian saq sempat rauh, sempat hadir, baik di rumah duka maupun di taoq niki. Di tengah-tengah kesibukan dan kerepotan pelungguh sami senamian berkesempatan rauh, berkesempatan hadir untuk bertakziah sekaligus memberikan doa kepada almarhum ataupun almarhumah. Untuk nike, sekali lagi dewek matur ucapan tampiasih, teriring doa mudah-mudahan kerauhan kehadiran pelungguh sami senamian, baik saq oleq rapet lebih-lebih saq oleq jaoq, ya. Mudah-mudahan kiranya tercatat kerauhan kehadiran pelungguh tiang sami menjadi tambahan amal ibadah tiang pelungguh, saq mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Siq kedue, atas nama keluarga juaq, dewek ngelungsur ataupun nunas ampure, nunas maaf, sekiren dari keluarga araq tata tertib tapsile dewek tiang sami keluarga, ataupun dalam penyambutan kami keluarga araq hal-hal saq kurang tekayunan dalam kesempatan saq solah niki, mewakili segenap keluarga besar kedua almarhum, nggih, ngelungsur ampure, nunas maaf, beribu-ribu maaf. Selanjut, ya, dalam kesempatan niki juaq dewek tependikayang yaq matur, sekiren araq utang piutang almarhum ataupun almarhumah saq nenten yaq bau teikhlasan, nenten bau yaq teredaq dalam kesempatan niki, saq paut pantes, nggih, maraq sekali napi endah saq sampun biase matur, kali sekali sekiren araq utang piutang, baik janji maupun materi, saq paut pantes kiren yaq tetunas jaq atas nama keluarga, ngelungsur adin saq teikhlasan, adin saq teredaq, ya. Terutama sekali janji, nggih, saq mungkin sampai saat niki nenten man bau tepati siq almarhum maupun almarhumah. Laguq sekiren nenten yaq bau teikhlasan, ya, sikanden jumlah ndegaq, sikanden berat idap yaq teredaq, dan dalam kesempatan niki, dalam kesempatan saq bagus niki atas nama keluarga, endah ugang pelungguh sami menghubungi daripada kedua keluarga almarhum ataupun almarhumah. Atas perkenan pelungguh sami menghubungi dewek sami keluarga, nggih, sekali lagi dewek matur tampiasih. Kemudian hadirin senamian, kedua almarhum ataupun almarhumah niki meninggal dunia selepas pelaksanaan ibadah salat Idul Fitri. Artinya selepas, yakni melaksanakan yang namanya ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Dan alhamdulillah beliau-beliau niki sampun selesai menunaikan ibadah puasa. Dan mudah-mudahan niki menjadi salah satu tanda dan bukti bahwa beliau-beliau niki adalah dengan bagus, dengan solah dinyatakan beliau-beliau berdua niki sampun tunas rida, tunas maaf leq arepan pelungguh tiang sami senamian. Awanan nike dalam kesempatan siq bagus niki ngelungsur penyaksian ikrar dari pelungguh tiang sami senamian terhadap kedua almarhum ataupun almarhumah niki, tengiring nyataan saksiang bahwa beliau niki dengan bagus, nggih. Kali sekali dengan solah, nggih. Alhamdulillah. Mulaguq sesolah-solah dait sebagus-bagus jari manusie, nggih, araq doang taoq kurang, dan araq doang taoq hilap, sikanden balen salaq, balen lupaq, balen hilap adalah araq leq tiang pelungguh sami saq jari manusie. Awanan niki atas nama keluarga daripada kedua almarhum almarhumah niki, sekiren araq tutur kate tertib tapsilen beliau berdua niki, bo nenten wah sempat parek, ya tunas maaf, sampai meninggal dunia saat niki atas nama keluarga, tiang tunasang maaf lahir batin, nggih. Alhamdulillah wa syukrulillah. Musti terakhir, nggih, atas nama keluarga, mulai oleq malam siq laun, baik keluarga besar saq araq niki Repuq Bijang, maupun keluarga besar saq araq niki wajah gesang nggih, ngantos kerauhan pelungguh sami senamian di tempat duka. Sareng sami melanjutkan takziah dari tiang pelungguh saq mangkin niki terhadap seluruh keluarga besar. Nggih, sekaligus memberikan doa dan berhadiah kiroah-kiroah kepada beliau-beliau berdua. Kiranya pelungguh sami tetap ticanin kinyam sehat, nggih, pulih rauh, pulih hadir di tempat kami yang duka. Mudah-mudahan nggih, pelungguh sami jua atas kerauhan dan kehadiran tetap bersilaturahim. Pelungguh sami senamian tetap ticanin sehat, panjang umur, murah rezeki, halal barokah. Amin, Allahumma amin. Atas nama keluarga besar daripada PAM Swakarsa Amfibi mewakili pengurus besar, mewakili pengurus-pengurus yang lain, dewek juga menyatakan turut berduka cita yang mendalam atas meninggalnya dua orang anggota sekaligus dalam kesempatan si mangkin niki. Alhamdulillah, kami beserta dengan seluruh anggota bau rauh, bau hadir, turut berduka cita dan memberikan doa kepada beliau berdua. Moga-mogi kerauhan kami di tempat niki maupun di rumah duka kiranya bau jari oat pekayunan keluarga saq tebilin ninggal dunia si almarhum maupun almarhumah, dan moga-mogi beliau berdua niki diampuni segala dosa dan kekhilafannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Untuk nika menutup kata-kata takziah, apa? Menutup kata-kata sambutan atas nama keluarga dalam kesempatan niki, atas nama keluarga ngelungsur bacaan Suratul Fatihah sekali, tengiring berhadiah kepada kedua almarhum almarhumah niki. Moga-mogi doa-doa yang dipanjatkan, yang dipimpin oleh Daniel Mukarram Tuan Guru nggih, dikabul dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan beliau berdua meninggal dunia dalam husnul khatimah, diampun segala dosa dan kekhilafannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kubur beliau-beliau berdua dijadikan menjadi taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyat, lahumal Fatihah. Si terakhir dari posko niki tiang ngaturang nggih santunan, mohon kepada ketua unit masing-masing keluarga saq due niki nggih untuk menerima dan dilanjutkan nantinya kepada seluruh keluarga terdekat daripada almarhum almarhumah. Daweg, sai saq oleh ketua unit Repo Bijang maupun niki Wajah Gesang. Oh, nggih. Tiang serahkan ke bendahara. Inggih, matur tampi asih. Kurang lebih atur dewek nunas ampura maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.